Selamat malam, bertemu lagi dalam podcast Sinar Boni Utara. Pada malam ini saya bersama dengan seorang tetamu yang kita undang khas untuk berkongsi maklumat di lapangan mengenai perkembangan politik semasa. Beliau ini adalah pegawai pembangunan masyarakat. Jadi boleh saudara perkenalkan diri sebenarnya. Oke, terima kasih Datuk sebab menjemput saya dalam program podcast kita pada hari ini. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih karena diberi peluang untuk berkongsi pendapat tentang keadaan-keadaan semasa, khususnya politik di Sabah ini. Jadi sebagai perkenalan, nama saya Fedrin Tuliang, asal dari Kampung Matupang Ranau, dan sebelum ini saya bekerja di Jabatan Ketua Menteri di Ibu Pejabat Unit Pemimpin Pembangunan Masyarakat sebagai PPM ataupun Pemimpin Pembangunan Masyarakat dari bulan Maret 2021 hingga terbubarnya Dewan Undangan Negeri baru-baru ini. Itu saja, Datuk. Saudara Fredrin, saya juga mengenali bahwa kamu dahulu adalah seorang guru, seorang pendidik, kemudian terjun kepada dunia politik, dan akhirnya bertempat dalam satu unit yang ada kena-mengena dengan pembangunan, ada kena-mengena dengan kemajuan masyarakat, ada kena-mengena dengan pembikinan dasar, ada kena-mengena dengan pemilihan ataupun pilihan raya. Jadi dalam kesempatan ini saya barangkali masyarakat dan para pendengar podcast Sinar Boni Utara mau mendengar apakah tugasan sebenar di dalam unit pembangunan masyarakat. Mungkin saudara Fredrin boleh berkongsi maklumat kepada para pendengar kita. Oke, baik. UPPM ini ataupun Unit Pemimpin Pembangunan Masyarakat ini, seperti mana yang kita tahu sebelum ini, saya rasa Datuk pun lebih arif tentang hal ini. Ini unit adalah satu badan yang menjadi boleh dikatakan unit yang paling penting membantu kerajaan, dan lebih tepatnya lagi sebagai mata dan telinga kerajaan. Dan secara praktisnya, tanggung jawab unit ini ialah untuk memastikan segala dasar perancangan yang dibuat oleh kerajaan itu betul-betul sampai ke akar umbi. Jadi kami akan turun memastikan supaya semua ini dapat dilaksanakan dibantu oleh unit-unit pemimpin pembangunan masyarakat di 73 DUN di seluruh Sabah. Jadi kami berada di pusat, kami turun ke lapangan untuk memantau sama ada unit-unit di kawasan ini boleh menjalankan dengan berkesan atau tidak. Itu. Apakah unit ini juga mengumpul data-data dan memberi maklum balas kepada kerajaan? Ya, sudah pasti. Kan saya sudah katakan tadi, unit ini adalah mata dan telinga. Kita mengumpul data-data apa yang telah kita jalankan, apa yang berjaya kita laksanakan, apa masalah yang kita nampak, dan kita kembalikan kepada kerajaan untuk disampaikan. Begitu. Jadi saudara para pendengar podcast ini sudah tentu sahabat-sahabat kamu di dalam unit ini melihat, mendengar, dan menonton. Dan di dalam kesempatan ini, selama
berkhidmat di sana, apakah maklum balas, apakah harapan rakyat kepada kerajaan GRS pada ketika itu? Oke, saya mula bertugas di UPPM dari bulan Maret 2021 sehinggalah terbubarnya Dewan Undangan Negeri baru-baru ini, dan kami melihat di lapangan di seluruh Sabah apa yang saya perhatikan ya, tidak tahu rekan-rekan yang lain, tetapi apa yang saya perhatikan, yang pertama sekali, yang sebab ini orang politik, minat politik, saya duluan melihat itu dulu, politik itu. Oke. Seluruh Sabah ini pada pengamatan saya, pertama ialah mau JRS ini membentuk kerajaan sebagai gabungan parti tempatan 100%. Aspirasi rakyat Sabah begitu. Di lapangan lah. Ya, di lapangan. Apabila terbentuknya ini JRS pada tahun 2020 selepas PRN tuh, harapan rakyat Sabah itu menggunung karena mereka sudah disajikan dengan cakap-cakap bahwa JRS ini adalah kumpulan parti tempatan yang menerjui kerajaan tanpa campur tangan Kuala Lumpur. Itu harapan. Oke. Itu satu. Kedua, harapan ini rakyat kita ialah mau betul-betul ini JRS ini solid sebagai gabungan parti tempatan. Sama ada sekarang ataupun masa akan datang, biarlah dia solo. Solo berarti tidak ada campur tangan dengan Parti Malaya. Tiada plus-plus di sana. Berapapun gabungan ini JRS, dia mesti solo. Dan di mana-mana kita dengar, semangat yang dilakukan ini ada dua. Parti tempatan Solo, gabungan parti tempatan Solo, dan yang kedua ialah Sabah for Sabahan. Itu yang saya nampak di seluruh Sabah. Adakah perkara ini dimaklum kepada yang amat berhormat Ketua Menteri? Saya pikir kami tiada maklumkan secara formal, sebab kami tahu yang amat berhormat lebih melihat secara langsung skenario itu. Sebagai contoh, apabila ada convention staff PBS di Hong Kong pada bulan Julai, yang amat berhormat disambut dengan tapukan gemuruh begitu, ketibaannya, saya nampak yang amat berhormat melambai begini dan dia bagi tanda begini. Artinya dia lebih paham sentimen dan aspirasi rakyat Sabah. Oke, berikutan dengan perkembangan terkini, di mana JRS kelihatan tidak sepakat. Ada yang mau bekerja sama dengan parti-parti Malaya. Ada juga parti-parti yang mau seperti mana yang Saudara Frederin perjelaskan tadi itu. Dan dalam keadaan sedemikian, dalam suasana sekarang ini, di mana jelas JRS pecah, apakah ruang, apakah sentimen itu masih berpihak kepada JRS ataupun ada aspirasi yang lain? Dan kalau ada, apa yang kamu lihat? Oke, saya berbalik kepada apa yang saya jelaskan tadi. Dapatan kita di lapangan selama ini. Majority rakyat Sabah mahu gabungan parti tempatan itu solo. Apabila JRS ini ada dua komponen parti yang keluar, kita faham apa sebabnya. Kita faham apa maksudnya. Dua komponen dalam JRS ini keluar, yaitu STA dan SAPP. Bukan karena dia tidak suka JRS itu. STA dan SAPP itu keluar karena dia tahu di seluruh rakyat Sabah, seluruh Sabah ini, semua pun bercakap supaya parti tempatan itu solo. Tidak ada campur tangan Parti Malaya secara langsung mendepan ini pilihan raya. Jadi kita bertanggung jawab mendengar aspirasi rakyat. Oke, kesan dia ialah pada saya, apabila ini berlaku,
rakyat sudah tentu suka dengan tindakan STA dan SEPP. Karena jelas itu menunjukkan pendirian dua parti itu memang teguh dengan pendirian dari awal, tidak mau ada parti dari Kuala Lumpur untuk bergabung untuk mendepankan pilihan raya. Sebab itulah kita selalu cakap, rumah kita jaga. Apabila kita definisikan slogan itu, maksudnya rumah kita ini yang jaga, biar jiran sebelah itu hebat macam mana sekalipun, kau adalah pemilik rumah, kau adalah tuan rumah. Untuk apa? Kita bagi peluang jiran sebelah untuk urus rumah kita. Nah itu pandangan saya. Di lapangan kita juga mendengar bahwa kebanyakan rakyat di lapangan mau supaya kerajaan di Sabah ini meniru modul politik Sarawak. Jadi dalam konteks itu kita juga melihat saranan podcaster dari pelbagai pihak daripada Sarawak untuk memperingatkan rakyat Sabah supaya melihat macam Sarawak menolak parti-parti Malaya, dan apakah dengan wujudnya suasana ataupun sosial media yang begitu berkembang dan kepenggunaannya, dan khususnya dalam kampanye sekarang ini, message daripada Sarawak itu merasap ke seluruh pelosok Sabah. Ya, sudah tentu, Datuk. Sudah tentu message yang disampaikan oleh pemimpin-pemimpin ataupun rakyat di Sarawak ini sudah meresap dalam jiwa seluruh rakyat Sabah. Ini sangat mudah difahami. Dalam keadaan pemimpin kita ini pura-pura tidak paham ataupun pura-pura tidak tahu kepentingan untuk bersatu atas nama parti-parti tempatan, kadang-kadang ramai yang kita dengar rakyat di lapangan ini berkata, kita tidak malu kah? Jiran sebelah yang ingatkan kita, pemimpin kita pura-pura tidak paham, pura-pura tidak tahu. Jadi pada saya berterima kasih dengan rekan-rekan kita di Sarawak itu, yang ikhlas memberi ingatan kepada kita bahwa parti tempatan itu lebih terbaik daripada memberi ruang kepada parti nasional, parti Malaya untuk masuk dalam rumah kita, menguasai rumah kita. Oke, Ya, itu kita terima. Dan apa secara signifikan bezanya kita dengan Sarawak yang kamu lihat? Beza kita bagi saya simple. Satu, Sarawak lebih berani. Tidak cukup dia tahu dan dia buat apa yang dia tahu. Dia tahu hak dia di dalam perjanjian Malaysia 1963. Dia buat. Dia tidak ambil masa yang lama. Kalau kita lihat sejarah, Dr. Jeffrey pernah masuk Sarawak untuk memberi didikan kepada orang Sarawak tentang hak-haknya di dalam ME 63. Apa yang dia sampaikan itu, Sarawak lebih duluan buat berbanding kita. Pada waktu Dr. Jeffrey masuk Sarawak untuk memberi pendidikan ini, dia dikawal oleh polis sampai suatu ketika dia dihalang masuk Sarawak. Apabila Sarawak mengistiharkan hari kemerdekaannya, Sarawak Day, 22 Julai, di sana baru polis ering. Hormat sudah waktu itu. Artinya apa yang dia didik pada waktu itu betul. Maksudnya, ini kebenaran ini kau sembunyikan pun tidak boleh, dia tidak akan mati. Tetap akan muncul pada masanya. Jadi Sarawak sudah membuktikan ini. Jadi beza kita dengan Sarawak ialah, Sarawak cepat bertindak, kita masih tidur. Sarawak lebih berani, kita masih penakut. Persoalan kita sekarang sampai bila ini kita punya mentality begini. Sebab itu saya selalu katakan di lapangan sana, selagi kita berani, mentality kita begini, jangan kamu heran kekurangan dan kelemahan kita inilah yang digunakan oleh Parti Malaya untuk meracuni kita punya minda, penjajahan minda. Dalam kesempatan ini juga Saudara Fredrin, selaku bekas pendidik, apakah saranan yang ramai di lapangan supaya sejarah pembentukan negara Malaysia ini, khususnya ME 63 ini, diajar di sekolah agar seluruh rakyat Malaysia dapat mengetahui dan mengerti, dan akhirnya akan
menghormati sejarah pembentukan negara Malaysia. Saya sangat setuju 100%. Bahkan dari mula saya melihat dan menyadari dan mengetahui perjuangan ini dari tahun 2010. Didikan daripada Dr. Jeffrey. Saya pada waktu itu, saya sebagai pendidik belum resign lagi, selalu saya cakap, kebenaran yang begini cantik ini, kenapa tidak dimuatkan di dalam buku sejarah sekolah? Satu. Kedua, adapun yang dimasukkan dalam sejarah, salah juga yang lain. Seperti Contoh, kita diajar Malaysia ini merdeka 31 Agustus 57. Ya, walhal Malaysia belum ada tahun 57. Kau merayakan hari jadi yang kau belum lahir, bah? Jadi, akhirnya kita tahu fakta. Malaysia ada tahun 63. Kenapa kau merayakan kemerdekaannya 57? Kedua, kita diajar ada hari kemerdekaan Malaysia. Kita menyelidik bila Malaysia merdeka. Yang merdeka itu Malaya, bukan Malaysia. Yang ada ialah pembentukan Malaysia, bukan kemerdekaan Malaysia. Sebab itu saya selalu kritik ini sejarah yang salah ini. Itu kita tidak boleh panggil fakta. Fakta itu betul. Yang ini salah. Itu bukan fakta. Fakta yang sebenar ialah Malaysia tiada kemerdekaan. Jadi saya kesal sebab ada perkara-perkara yang salah dimasukkan. Dan berbalik kepada yang Datuk cakap tadi, saya sangat setuju bahwa dari E sampai Z berkaitan dengan sejarah pembentukan Malaysia harus dimuatkan di dalam buku sejarah sekolah. Termasuklah memberitahu kedudukan sebenar Sabah dan Sarawak di dalam persekutuan Malaysia. Contohnya, kita ini bukan sebuah negeri yang bisa mataraf dengan negeri-negeri di dalam Malaya. Kita ini satu daripada 3, satu daripada 4 kalau sebelum Singapura keluar. Ini semua tidak diberitahu. Sebab itu mudah kita katakan bahwa inilah cara kita dijajah secara minda. penjajahan Kita diindoktrinasi sedemikian rupa supaya kita ini terus minda kita mengarah kepada kehendak Malaya, mengikut acuan Malaya. Saudara Fedrin, apabila Saudara Fedrin menjelaskan naratif sedemikian, saya teringat satu temu bual dalam satu program TV 7 pada suatu ketika, saya lupa tahun berapa itu, di mana mendiang Profesor Ko Kee Kim ada memperingatkan bahwa akan ada satu ketika apabila rakyat Sarawak dan Sabah ini memahami sejarah sebenar, mereka akan bertanya, mereka akan terdorong untuk mempersoalkan kewujudan dan pengurusan sistem kerajaan federalism. Dan betul, sekarang ini sudah menjadi suatu yang nyata apabila rakyat Sabah Sarawak mempunyai kepakaran, pengetahuan, pendedahan mengenai apa yang dinikmati, dirasai dan dilihat dalam kita di dalam Malaysia selama 6 dekad lebih. Jadi timbul persoalan nasionalisme Malaysia dan juga ke atas perihal hak Sabah ini seperti yang termaktub di dalam perjanjian Malaysia MA 63. Maka bukan sahaja ahli-ahli parlimen kita, bukan saja ahli Dewan Negara, tapi baru-baru ini dalam satu simposium yang besar yang dianjurkan oleh Sarawak, di mana keynote speakernya ialah Tuan yang terutama Gubernur Sarawak, Tun Wan Junaidi, mengatakan perkara MA 63 ini
wajar, wajib diketahui, dan apa juga kandungannya mesti ditunaikan oleh kerajaan persekutuan. Berikutan dengan itu juga, beliau juga telah menyatakan dalam satu podcast, Keluar Sekejap, dan membuat naratif yang lengkap, dan para pendengar boleh menelusuri semula apa yang diperkatakan oleh Tun Wan Junaidi pada ketika dia berbicara di ruangan podcast Keluar Sekejap itu. Jadi sekarang ini antara fakta-fakta yang mungkin kita boleh bincang untuk pengetahuan para pendengar ialah satu daripada yang tersurat di dalam perlembagaan ataupun perjanjian ME 63, di mana Sabah ini perlu mendapat bahagian 40% daripada pungutan cukai oleh persekutuan, dan Sabah perlu mendapat bahagian 40% dikembali kepada Sabah. Jadi baru-baru ini Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu telah membuat satu keputusan penghakiman ke atas perkara yang dibawa oleh SLS, Sabah Law Society, dan pihak mahkamah telah memutuskan bahawa berhenti membayar atau memulangkan hasil 40% itu sebenarnya bertentangan dengan perlembagaan. Berikutan dengan itu, baru-baru ini beberapa hari yang lalu, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengatakan penghakiman itu mengundang kekeliruan. Apa pandangan Saudara Fredrin ke atas perkara itu? Pandangannya, pertama yang kita kena paham di sini ialah fakta ini tidak boleh kita pertikaikan dari sudut perlembagaan dan perjanjian Malaysia. Ini sudah tersirat jelas. Kalau Perdana Menteri, seorang Perdana Menteri yang terang-terang paham bahwa itu tersurat di dalam perlembagaan dan masih mengatakan keputusan mahkamah itu mendatangkan kekeliruan, saya bertanya, keliru dari sudut apa? Saya berpendapat, dia Perdana Menteri mengatakan begini karena dia takut kehilangan hasil-hasil kita yang mereka bolot selama ini berdekad-dekad. Dengan adanya pemulangan 40% kepada kita, berkurang sudah hasil kita di Malaya yang diorang guna. Jadi apa yang keliru di sana? Kan lebih bagus apa yang sudah dijanji dari dulu, laksanakan saja. Itulah yang dimateraikan dari awal, apa yang dikelirukan lagi? Itu adalah fakta, ampai-ampai. Hak kita 40%, bukan kita minta sedikit pun daripada Malaya. Itu adalah hak kita. Tidak boleh mereka mengatakan bahwa mereka tidak ada uang. Uang itu ada, uang kita itu ada di tempat mereka, hanya kita minta dipulangkan bahagian kita. Apa yang keliru di sana? Ada satu podcaster di Sarawak yang begitu, Saudara Daniel Jani. Ya. Beliau mengatakan apabila wujud persoalan daripada para pendengar, para penonton dalam podcastnya mengatakan rakyat Sabah harus berterima kasih kerana ada pemberian amat berhormat kepada Sabah. Jadi penjelasan beliau ialah beliau begitu kecewa kerana duit itu duit Sabah, bukan datang daripada wilayah di Malaya. Jadi dalam konteks itu, apa perasaan Saudara Frederick atas penjelasan yang dibuat oleh saudara jiran kita? Pertama sekali perasaan saya memang kecewa lah. Yang kedua perasaan saya marah. Saya kecewa karena mereka paham sebenarnya ini tapi pura-pura tidak paham. Saya marah karena
Seolah-olah mereka anggap kita ini bodoh, Pak. Dari dulu sampai sekarang. Seolah-olah mereka anggap kita ini tidak paham tentang perkara ini. Kita paham. Sebab itu kita dilaksanakan apa yang tersurat di dalam Perjanjian Malaysia dan perlembagaan. Tidak lebih daripada itu. Oke, menyentuh tentang pemberian khas. Apapun pemberian daripada Kuala Lumpur, tidak salah. Berilah apapun istilah. Pemberian khas kah, pemberian itu inikah, peruntukan itu inikah, tidak salah. Tetapi, apa yang kita minta ini, 40% itu jelas adalah fakta. Tidak kurang, tidak lebih. Dia bagi pemberian itu dan ini, terserah dia. Tapi tolong, jelaskan itu 40%. Sebab itu duit kita. Kalaulah duit itu dipulangkan kepada kita, seperti mana yang memang perlu dipulangkan kepada kita, 40%. Untuk apa kita tergantung-gantung lagi minta itu dan ini? Apabila mereka keras untuk memulangkan itu kepada kita, artinya Kuala Lumpur ini, mau Sabah ini senantiasa bergantung kepada Kuala Lumpur sampai bila-bila. Kita ini merayu-rayu meminta-minta. Itu saja. Terlanjur kita dalam perbualan ini mengatakan pasal Kuala Lumpur. Yang tertera sekarang, semua pati-pati daripada Melaya ini, yang baru, yang kecil, yang besar, semua berlumba-lumba datang ke Sabah untuk bertanding dalam PRN 17. Apa komen Saudara Frederick? Sebenarnya Datu, ini bukan perkara baru. Bukan mendepani PRN 17 ini saja. Ini sudah kita lihat dari dulu lagi. Kalau kita imbas sejarah, bagaimana USNU ini dijatuhkan? Peranan Kuala Lumpur. Mengguna Pati Kuala Lumpur. Bagaimana berjaya ini dijatuhkan? Kuala Lumpur dalam usahanya memasukkan pengaruh melalui patinya ke sini. Bagaimana PBS dijatuhkan? Kuala Lumpur. Dan akhirnya UMNO masuk di sini. Sekarang di era yang sekarang ini kita nampak macam Datu cakap tadi. Tidak cukup satu, tidak cukup dua. Kalau boleh semua pati daripada Malaya datang ke sini. Ini mudah kita baca. Tujuan dia ialah untuk menguasai kita. Tujuan dia ialah untuk mengambil alih kuasa kita. Dia tidak mau rumah kita jaga. Kalau boleh, rumah kita dia jaga. Itu saja itu. Dan saya tambah sedikit lagi. Silakan. Jauh daripada itu, tujuannya ialah menyekat suara kita. Apabila mereka ini mendominasi, mengurus kita, mengambil alih kita, bagaimana suara kita? Apabila pemimpin-pemimpin utama kita ini akan ditutup dia punya suara dan dia punya mindah, tidak akan berani bersuara dan akhirnya apapun yang kita tuntut itu sampai ke mana? Sampai di kertas saja. Sikit bercakap karena tukul, sikit saja yang bercakap karena warning, ugut sana sini. Akhirnya semua takut. Sebab itu saya sangat setuju kalau kita masih ada masa untuk menghalang dominasi ini. Dengan syarat ada kesadaran yang sangat mendalam di kalangan pemimpin dan rakyat Sabah. Gunalah kesatuan pati-pati tempatan. Dari sudut perlembagaan tiada salah mereka datang bertanding. Tapi kita boleh menidakkan pengaruh ini melalui kuasa undi. Memberi kepercayaan kepada pati-pati tempatan untuk mengurus kita punya negeri. Kita punya Sabah. Itu pendapat saya. Saya sebenarnya bersetuju dengan pandangan Saudara Frederick. Satu ketika pada tahun 1994, apabila UMNO mengambil alih pengurusan politik di Sabah, apa yang Saudara Frederick lihat? Dan apa nasihat Saudara Frederick kepada pemegang taruh di sana dengan berbakti 38 hari lagi dari sekarang? Kita akan menentukan satu kerajaan, membentuk memungut suara untuk membentuk sebuah kerajaan. Oke. Sebenarnya Datu secara ikhlas saya luahkan apabila UMNO mula menguasai Sabah pada tahun 94. Ya.
Saya pada waktu itu di sekolah menengah. Saya tingkatan 6 rendah. Tapi sebenarnya saya mengikuti politik ini sejak saya sekolah rendah ini, Datuk. Ya. Saya pandai sudah ini mengikuti ini hal-hal politik ini. Ya. Apalagi bila saya sudah di bangku sekolah menengah, saya lebih banyak sudah yang saya paham. Jadi balik kepada isu bila UMNO mengambil alih kerajaan di sini Sabah pada tahun 94. Satu, saya sedih. Saya sangat sedih karena saya paham di sana ada sesuatu yang tidak bagus lah. Sebab jatuhnya kerajaan PBS karena usaha Kuala Lumpur untuk membawa dua adun ini keluar daripada PBS. Dan pada waktu itulah PBS kehilangan majority dan Tan Sri Pairin menyerahkan file peralihan kuasa kepada Sakaran Dandai. Dan bermula dari sana, yang saya lihat ialah dominasi UMNO ini bukan alang-alang. Satu mendominasi, keduanya memberi kuasa sedikit kepada pati-pati tempatan. Dipastikan supaya pati-pati tempatan ini tidak melebihi kuasa UMNO. Dalam arti kata yang lain, kita mesti bergantung kepada Kuala Lumpur. Apa saja, apa yang jadi pada waktu itu. Siapa yang kuat menyuarakan kita punya perjuangan yang ada terkandung di dalam ME 63. Semua takut. Berapa lama begitu? Sehinggalah berlaku tsunami pada tahun 2008. Malaya pecah dua. Tuhan sudah mungkin menentukan begitu. Hanya apabila dominasi kerajaan Barisan Nasional UMNO di Malaya pecah dua, barulah mereka sadar bahwa Sabah dan Sarawak boleh menjadi penyelamat. Di sanalah kesadaran kita bahwa pentingnya kita bersatu, dan di sanalah ruang yang kita buat untuk menuntut kita punya hak-hak. Karena mereka tahu, mereka sekarang bergantung kepada kita. Sejak dari tahun 2008 itu. Sejak dari itu, mereka bergantung kepada kita, dan apa yang kita suarakan, mereka coba mau dengar sudah. Mereka mulai mau dengar sudah. Sehinggalah sekarang, mereka nampak Sarawak ini dan Sabah ini menjadi penentu siapa yang duduk di Putrajaya. Sudah tentu dia dengar apa yang kita cakap. Jadi nasihat saya kepada semua pemegang taruh di sini Sabah, rakyat Sabah, pemimpin-pemimpin kita. Apabila kita sudah melihat perkara ini, kita nampak ini sebagai window of opportunity. Jendela peluang. Kalau kita sudah tahu bahwa perkara ini menjadi platform kita yang lebih baik untuk menuntut hak-hak kita, kenapa masih pemimpin kita tidak sadar lagi? Masih takut? Rakyat kita pun begitu juga. Jadi, pendek cerita. Dalam pilihan raya 17 ini, kita jadikan ini sebagai platform terbaik dan pungutan suara. Kalau referendum, kalau betul-betul kita berani, undilah sepati tempatan dan tolak pati-pati Malaya dan pati-pati tempatan yang bersekongkol dengan pati Malaya. Itu saja kunci dia, tiada lain. Apabila kita sudah bersatu di bawah payung pati tempatan, suara kita terhimpun di sana, kerajaan baru terbentuk atas nama pati-pati tempatan, suara kita kuat macam Sarawak. Itu saja. Itulah yang kita definisikan sebagai ikut macam Sarawak. Itu saja. Dan dalam hal ini, Saudara Fredri, saya melihat dalam masa 38 hari lagi baki untuk kita menentukan sebuah kerajaan. Kita juga melihat pelbagai perkembangan. Antara lain ialah Datu seorang pemimpin yang begitu mempunyai pandangan yang jauh, mencadangkan supaya satu blok politik Sabah yang baru dibentuk, yaitu GBS, yang dicadang oleh Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan. Boleh Saudara perjelaskan apakah matlamatnya? Oke, terima kasih. Sebenarnya saya sudah lama mengimpikan blok sebegini dibentuk.
Dari dulu lagi, selalu saya cakap dengan kawan-kawan. Kalau kita mau pati tempatan ini bersatu, mesti kita ada blok, ya ada nama. Saya gembiralah apabila muncul itu JRS, Gabungan Rakyat Sabah. 8 pati tempatan bergabung. Tetapi akhirnya apabila kita memutuskan mesti bekerja sama juga dengan Pati Malaya, itu sudah saya berpendapat bukan sudah gabungan pati tempatan yang solid. Jadi, ilham Dr. Jeffrey untuk menubuhkan gerakan Bersatu Sabah, ini harus kita alu-alukan dan harus kita sokong tanpa berbelah bagi, karena ini adalah satu permulaan yang sangat positif untuk menghimpunkan pati-pati tempatan yang ada aspirasi yang sama untuk merealisasikan impian kita membentuk kerajaan baru daripada gabungan pati-pati tempatan. Jadi, harapan saya ialah semua pati tempatan Sabah ini seharusnya memberi sokongan dan bergabung di sini. Gerakan Bersatu Sabah. Tidak mustahil, selepas pilihan raya, Gerakan Bersatu Sabah akan menerajui kerajaan Sabah. Dan barulah kita cakap sama dengan Sarawak. Sarawak ada GPS. Sabah apa salah kalau ada JBS? Itu saya punya nasihat. Pandangan saya. Dalam konteks ini, Saudara Fedrin, jelas sekarang JRS mempunyai 6 komponen. Nah, sekarang 6 lah. Tetapi mereka bekerja sama dengan PH. Ya. Dan saya selalu berkata bahwa rakyat Sabah harus tolak JRS dalam PRN 17 ini. Karena mereka bekerja sama dengan pati-pati Malaya. Begitu juga ada 2 pati lagi lain, yaitu APCO dan PBRS, di mana APCO ini bekerja sama ataupun pengurusi PH Sabah, dan PBRS pula menggotai pati BN, Barisan Nasional UMNO. Dan dalam kesempatan kita berbincang ini dapat hal perkembangan politik Sabah, dan kita melihat apakah pati di luar yang sewajarnya kau lihat menjadi pilihan. Kalau pendapat saya, maksud Datu pati luar ini pati tempatan yang lain lah kan? Pati di luar JRS. Oh, di luar JRS. Ya. Oke. Secara umumnya, semua pati tempatan yang di luar JRS itu wajar untuk masuk dalam gabungan Bersatu Sabah. Betul. Kalau boleh, belum terlambat lagi. Ya. Kenapalah pati-pati tempatan yang ada dalam JRS itu masih boleh buat keputusan, Bah? Betul. Masih ada cukup masa? Betul. Manalah tahu. Beberapa hari sebelum penamaan calon, tiba-tiba mereka membuat keputusan, tapi mungkin mustahil lah kan. Tetapi beginilah, kalau mereka tidak masih juga dengan keputusan berada di dalam JRS, itu terserah kepada mereka. Tetapi akhirnya selalu kita kata, biar rakyat yang menentukan. Ya. Dan saya setuju, kita harus tolak JRS. Karena sudah berlawanan dengan aspirasi rakyat Sabah yang tidak mau bersekongkol dengan Pati Malaya. Betul. Begitu juga dengan PBRS, walaupun pati tempatan, tapi berada dalam komponen Barisan Nasional yang diketuai oleh UMNO. Betul. Begitu juga dengan APCO. Betul pati tempatan, tapi secara langsung berada di bawah naungan Pakatan Harapan, yang mana Perdana Menteri sendiri dia punya kapten. Jadi kita mengharapkan pati-pati yang lain lah. Sebenarnya supaya datang dengan berada dalam gabungan Bersatu Sabah itu. Sebenarnya dalam keadaan sekarang ini yang terkedepan untuk mengusulkan supaya sebuah kerajaan Sabah yang baru dibentuk, yang berpaksi kepada pati-pati daripada Sabah saja, ialah pertama sah
Ya. Dua SEPP. Jangan lupa, warisan juga sama. Jadi, dalam konteks ini, apa pandangan Saudara Frederick? Bolehkah ketiga-tiga parti ini memikirkan satu bermuhasabah dan dapat bersetuju bersama-sama karena mempunyai agenda yang sama? Kenapa pula tidak? Kita sudah dari awal-awal mengatakan bahwa satu, parti tempatan. Kedua, mempunyai aspirasi dan matlamat yang sama. Kalau sudah ada persamaan begitu, kenapa mau lambat-lambat lagi buat keputusan untuk bergabung? Termasuklah warisan. Walaupun mereka kata bergerak solo. Tetapi apabila aspirasinya ialah mendengar suara rakyat di lapangan untuk memperjuangkan hak Sabah, Sabah for Sabahan dan Justice for Sabah, dia umum bertanding solo itu hal lain. Tetapi kalau dia ada satu kesadaran yang bahwa satu penggabungan aspirasi dan matlamat yang sama ini digabungkan dalam satu platform yang sama, kenapa kita tidak alu-alukan? Ini pendapat saya. Walaupun di lapangan tidak dinafikan, Datuk, ramai yang bercakap tidak suka warisan. Ramai yang tidak cakap tidak suka ini. Itu perkara biasa. Mana ada satu pertubuhan yang 100% orang suka? Tidak ada. Tetapi demi kebaikan masa depan kita. Masa depan Sabah. Apabila kita ada kerinduan untuk membentuk sebuah kerajaan yang dinaungi oleh parti tempatan 100%, warisan harus bekerja sama dengan gabungan Bersatu Sabah, Gerakan Bersatu Sabah. Ini saya punya saranan secara pribadi. Banyak cara mereka boleh bekerja sama. Umpamanya electoral understanding. Kau bertanding sana, dia tidak bertanding sini. Ataupun melihat kepada kekuatan parti masing-masing. Dan saya percaya ketiga-tiga tokoh yang mengetuai STA, mengetuai SEPP, mengetuai warisan. Ketiga-tiga tokoh ini saya cukup yakin bahwa boleh membawa Sabah ke tahap yang lebih baik dan tibalah masanya. Kita ketepikan perkara-perkara yang membezakan kita dahulu dan utamakan kebersamaan kita demi masa depan Sabah dan generasi yang akan datang. Ya. Jadi di dalam konteks PRN ke-17 ini, saya cukup yakin bahwa pemimpin-pemimpin kita bermuhasabah dan melihat jauh ke depan. Karena itulah harapan rakyat di lapangan sekarang ini. Jadi Saudara Frederick sudah perjelaskan tadi itu. Dan banyak sudah yang kita kongsikan dengan semua para pendengar yang mengikuti podcast ini. Tapi saya ada satu soalan agak personal. Oke, Datuk. Macam ramai yang menyatakan bahwa Saudara Frederick akan bertanding di Paginatan. Jadi apa pandangan Saudara? Kita sebagai pejuang yang sudah menyuarakan perjuangan kita ini sekian lama. Jadi kalau diberi peluang, saya anggap itu sebagai peluang untuk terus bersuara, untuk terus memperjuangkan, menyampaikan aspirasi rakyat. Dan berbalik kepada yang Datu ulas tadi itu, Datu mengatakan kita percaya bahwa pemimpin-pemimpin parti seperti Warisan STA dan SEPP, mereka lebih bijak untuk memikirkan situasi ini. Itu saya sangat setuju. Dan bagi saya, ini tidak mustahil akan berlaku. Karena mereka ini semua bijak, semua berpandangan jauh, semua jenis yang analitis, boleh membaca keadaan yang beribu batu di depan. Jadi saya tidak pikir yang mereka ini tidak ada kesepakatan dalam masa terdekat. Mesti ada. Saya ada keyakinan begitu. Mudah-mudahanlah. Tapi dalam konteks ini,
sebenarnya sebelum kita mengakhirkan kita punya siaran dalam ataupun perkongsian di dalam podcast Sinar Boni Utara ini, saya melihat bahwa rakyat di lapangan sebenarnya menunggu keadaan ini. Dan pasti mereka mau menerjemahkan agar dia menjadi sebuah reality. Dan tujuan sebenarnya ialah apabila kerajaan Sabah dianggotai oleh pati-pati Sabah saja, ia dapat mewakili aspirasi dan nadi rakyat Sabah. Selain daripada itu, kita boleh membantu negara membentuk satu sistem federalisme yang lebih baik, adil kepada ketiga-tiga wilayah ini. Contoh terdekat bagi kita ialah Sarawak. Jadi kita ucapkan terima kasih kepada podcaster atau rakan jiran kita yang selalu membantu kita memperingat perihal yang hak demi Sabah, demi Malaysia. Jadi saya bagi ruang kepada Presiden menyampaikan sedikit nasihat, harapan kepada pengundi di lapangan sekarang yang mendengar kita. Oke, simpel saja. Harapan kita, bukan setakat harapan saya. Ya. Saya percaya ini harapan semua rakyat nih Datuk. Sebab kita berada di lapangan setiap hari dan kita mendengar apa yang mereka cakap. Jadi dalam konteks mendepani pilihan raya pada 29 November ini, harapan kita ialah yang pertama, kita ulang balik apa yang kita bincang tadi. Jangan undi pati-pati Malaya. Satu. Jangan undi pati-pati tempatan yang bersekongkol dengan pati Malaya. Itu kedua. Dan yang paling terpenting ialah harus undi gabungan pati tempatan yang tidak bekerja sama dengan pati Malaya di dalam pilihan raya ini. Tetapi ada satu juga yang saya ingin ingatkan, yang harus kita bagi kepahaman kepada rakyat kita di bawah. Bukan berarti kita tegaskan, kita meminta rakyat buat keputusan begini. Bukan sekali-kali berarti kita anti Malaya. Ada beza, Ya. Anti pati Malaya lain. Anti Malaya jangan. Ada beza. Kita tetap sahabat, kita tetap jiran dalam satu persekutuan, tetapi maksud di sini ialah biarlah pati tempatan yang mentadbir memerintah Sabah, tetapi hubungan kita dengan pusat itu tidak rusak karena kerajaan dengan kerajaan itu konsep federalisme. Tidak ada masalah macam Sarawak. Jadi maksudnya di sini rakyat jangan takut dengan propaganda bahwa hanya kami pati yang boleh membela nasib kamu. Kalau begitulah yang didoktrinkan kepada rakyat kita, kenapa Sarawak? Sarawak didominasi oleh pati tempatan, GPS memerintah Sarawak, tetapi hubungan dengan federal tetap baik. Hubungannya itu G2G. G2G, yes. Ya. Tapi kalau pati, wajib pati tempatan harus diberi mandat untuk memerintah Sabah. Itu saya punya harapan dan nasihat. Kita sudah sentuh perkara-perkara secara meluas dan mendalam. Dan kepada para pendengar podcast Sinar Boni Utara, inilah perbincangan kami dan perkongsian maklumat daripada seorang tetamu. Penjelasan beliau itu saya rasa diikuti oleh seluruh pemegang taruh dan aspirasi rakyat Sabah dan nadi rakyat Sabah, impian semua rakyat, dan berbakti 38 hari lagi daripada sekarang, kita akan turun memberi satu pungutan suara demi ataupun satu referendum yang membentuk sebuah kerajaan Sabah yang baru. Jadi
Itulah perkongsian kami pada malam ini. Mudah-mudahan dapat diikuti seramai mungkin pemegang taruh dan kita dapat mengambil yang sebaik-baiknya demi Sabah dan demi negara Malaysia. Sekian, itulah perkongsian kami pada malam ini. Terima Daripada kasih. podcast Sinar Poni Utara. Terima kasih, Datuk.